Kia ora. Ko te ingoa o tēnei tuhituhi ko Ngā Wai. Hā ki waho. Ko ia ngaro e kato ana i te parenga. Hā ki roto. He hā hōhonu. Ehara i te mea ko te tū i mua i te aroaro o tētahi whakaminenga tōku tino wāhi whakapuhi o te ao. E kaha pupuri ana i te tūāpapa. Tōtika te tuara, he tohutohu a te tuakana. Tirotiro ana i ngā kupu, he kupu rahi, he mārama, he mokowā, i whakaritea kia āta haere ahau. Ka toro atu tētahi ringa ki te pepa, he newanewa, he mātotoru, he waikano. Ko taku, taku āhuru mōwai. He mūmū roroa e whakakōtahi ana i te ruma. Kapohia ake ana me rātou. Kātahi ka titiro whakawaho, ka timata. He kupu māturuturu noa ana i te tuatahi, Ka tīmata te rere noa, e whakaputa mana pau ana ki roto, ki waho o tēnei waha. Wai mā, he mā te wai, horapa ana ōna karekare ki te hora o te whenua, e ara mai rānō. He pū kōkore, he pū kōrero tōku pāpara. Ko ōna wai hōhonu e whāngai ana i ngā kupu whakahau mō ngā ika me ngā awa. Ko ōna hā e whakamāori ana i ngā kōrero o te wā o te kainga puta noa i ngā iarere ki ngā kainga kaikā me ngā pāpara kauta. He hā hōhonu anō. Āe rā, tōku pāpā, e rere pai ana o taua wā, wai i tēnei rā. Ngā wai. Drawing out, each wave eroding the bank, drawing in. A deep breath. Standing in front of an audience is not my favourite place in the world. Hands clasped fast on lectern, back straight as the brother advised. I look over the words. Large, clear font, deliberately spaced to slow me. One hand moves to soft, thick paper. Watercolour, my comfort. Silence draws long, gathering the room, taking it and them in. And then, looking out, it starts. Words, at first a trickle, begin to flow in a steady stream, moving sustenance in and out from this mouth. Waimā, white water, spreading her ripples across the whenua in a long worn path. My father was a speaker. His deep waters fed out updates on fish and rivers, his tones translating local news across airways into eager homes and bars. Another deep breath. Aira, my dad, our waters flow well today. Kia ora.